Head kuulajad, seda sessiooni on tabanud uskumatu edu. Me ei julgenud oma metsikumateski unistustes oodata, et sa saal nii täis saab. Nii, aga Katrin Rehema tuleb. Saavad vasta selle põhimõtteliselt otse veebi. Ainult et võtta 5 minutit aega. Et kes ei mahu saali, saab vaadata. Jah, okei. On teada, et seda sessiooni kantakse üle veebis, aga 5 minutise hilinemisega, et me kohe alguses ei saa, aga see õige pea peaks tulema ka veebis kättesaadavaks, et kui kes ei saa siia saali sisse, meil on ka kõik seisukohad avatud, aga kes siia saali ei mahu, et siis saab seda vaadata veebist. Aga lühidalt on asi selles, et 1. juulist tabab Eesti tervishoiusüsteemi õiguslikus vaates ja ka sisulises vaates oluline muutus. Mis tähendab, et 1. juulist käivitub Eestis tervishoiu teenuste pakkujatele kohustusliku vastutuskindlustuse seadus. Ja sellega muudetakse arsti isiklikku vastutust uutusjuhtumite puhul, juhul kui ta tegutseb oma eriala piires, kui ta sellest veast või juhtumist teavitab ja kui ta ei ole joobes. Ja et seda kõike täpsemalt meie nii tuua, oleme kutsunud siia erinevaid spetsialiste, nii ministeeriumist, Heli Paluste, kui Ants Nõmper, siis Elleks Raidlast ja Vladislav Fedossov Ida-Tallinna keskhaiglast, et tuua meieni siis eri osapoolte vaadet. See ettekannetosa jätkub paneeldiskussiooniga, meil on siin diskussiooniks tublisti üle tunni aja. Võiks veel öelda, et arstiliidu poolt on see väga-väga oodatud muutus olnud õigusruumis ja me oleme sellega seda püüdnud saavutada ka üle tublisti üle 10 aasta. Äkki me saame selle ukse lahti jätta, et siin ikkagi ei kuule muidu, jah? Okei, hästi. No siis nii on. Loodame ventilatsioonisüsteemile. Aga et mitte kauem venitada, esiteks logige sisse slaidasse, et meid on nii palju siin, et need küsimusi võiks esitada üle slaido keskkonna. Siit QR-koodiga saate ilmselt otse sellesse ruumi välige väike saal. Võite ka slaido otse avada veebibrauseris ja see number sinna sisse toksida. Aga nüüd ma annaksin hea meelega sõna Heli Palustele, et räägime siis esmalt ministeeriumi vaatest. Aitäh! Tere kõigile ja kõigepealt suur tänu korraldajatele, et sellele minu meelest ka hästi olulisele teemale see aeg on eraldatud. Ja väga hea meel on näha, et siin saalis on tõesti nii palju huvilisi, sest ütleme nii, ka nende õigusmuudatuste koostajate selle suure meeskonna arvates, kui see eelnõude pakett nüüd siis päriselt jõustub, siis me oleme astumas mõnes mõttes ehk uude ajastusse, kui me räägime patsiendi kesksusest ja patsiendi ohutusest ja sellest kultuurist, kuidas me käsitleme neid patsiendi ohutuse juhtumeid, neid eksimusi, mis nii või naa tervishoius vahest ette tulevad. Aga tahan pöörata rõhku just nendele kõige olulisematele põhimõtetele, sest juba oleme saanud aru, et mõnedes inimestes on see mõistete kasutamine tekitanud segadust. Me räägime patsiendi kindlustusest, me räägime kohustuslikust vastutuskindlustusest ja siis me räägime patsiendi ohutusest. Et alustaks siis kõigepealt sellest, et mis siis on see, mis jõustub. Kas nüüd 1. juuli või mitte, sellest ma räägin natuke järgmise slaidi juures. Aga jõustub siis tõesti uus seadus, mis veel esimesel kooskõlastusringil kandiski nime patsiendi kindlustus soomlaste eeskujul,
sest tõesti juriidilises mõttes me räägimegi tervishoiuteenuse osutaja kohustuslikust vastutuskindlustusest, aga nagu kindlustusõiguse asjatundjad ütlevad, erineb kohustuslik vastutuskindlustus praegusest vabatahtlikust just nimelt selle poolest, et ta kaitseb rohkem patsienti, kui see vabatahtlik kindlustus kaitseb eelkõige siis tervishoiuteenuse osutajat arsti. Nii et sellepärast me ütlemegi selle pika nimega, juriidilise nimega seaduse kohta lihtsamas keeles ikka ja jälle patsiendikindlustus. Ja see ongi kõige suurem ja olulisem osa siis kogu sellest eelnõude paketist, mis jõustumas on. Ja see kindlustus tegeleb siis välditava kahju hüvitamisega patsiendile. Selle sama seadusega koos võeti Riigikogu poolt vastu ja jõustub koos selle seadusega täpselt samast kuupäevast ka siis tervishoiuteenuste korraldamise seaduse mõnikased muudatused, mille maht ei ole väga suur, aga mis siis räägivadki patsiendi ohutusest. Ehk et patsiendi kindlustus, ehk siis kohustuslik vastutuskindlustus ja patsiendi ohutus. Natuke hiljem ka sellest, kas ja kui palju nad siis oma vahel seotud on, vahest neid pannakse nagu natuke ühte patta ja seostatakse võib-olla oma vahel viisil, mis päris nagu õige ei ole. Ja selles samas muudatuses on siis ka mahult õige väikesed, aga nagu siin juba presidendi avasõnavõtust kõlas, tervishoiutöötajaks jaoks hästi olulised muudatused, mis puudutavad võlaõigusseadust, arsti isiklikku vastutust, tervishoiutöötaja õigemini isiklikku vastutust, millest räägib härra Nõmper ja millel ma väga ei taha peatuda, aga siis ka kriminaalmenetluse seadustiku muudatus, mida siis lühidalt nimetatakse ka nii-öelda ravivea dekriminaliseerimiseks. Seal oli ka muid seaduseid veel kindlustusõiguse regulatsioonide muutmiseks, aga need ei ole praegu selles kontekstis ehk olulised. Nüüd siis, millal nad siis jõustuvad? Kui te praegu lööte riigiteatajast selle seaduse lahti, siis on seal lõpus jõustumise sättena jah kirjas 1. juuli 2024. Aga meil on juba teada, et ühe teise seaduste paketti menetluse raames, mis on juba Riigikogus ja mis läheb vist järgmine nädal, kui ma õieti olen informeeritud, läheb esimesele lugemisele. Selle seaduse menetluse raames on kavas tõesti kindlustusandjatel teha ettepanek lükata see jõustumise kuupäev 1. novembrile 2024. Ja põhjus väga lihtne, kuna seda uut kindlustustoodet tuli turule pakkuma ainult 3 kindlustusseltsi, mis tegelikult, kui Soomega võrrelda, kus on neid 10, mõtlete Eesti rahva arvule, no ei ole nagu väike number, aga vaatamata sellele on neil see hinnang, et nad jäävad ajaliselt hätta selle nende lepingute sõlmimisega puht füüsiliselt. Ja mida ma veel tahan rõhutada, see kindlustus, vastutuskindlustus lepingu sõlmimise kohustus laieneb kõikidele, kes sellel hetkel siis tervishoiuteenuse tegevusluba Eestis omavad. Olgu see haigla, olgu see perearst, olgu see hambaarst, olgu see ilukliinik, olgu see mis iganes, nii et kui siin ruumis on täna selliseid arste, kellel on näiteks tehtud väike äriühing, ma ei tea, tervisekassa konkursil osalemiseks, siis see kehtib ka teie kohta. Ja see on seotud tegevusloaga, ehk et kui see kindlustuskohustus täidetud ei ole, alustab terviseamet järelevalve menetlust ja see võib lõppeda tegevusloa lõpetamisega. Nii et selles mõttes on ta tegevusloaga väga otseselt seotud ja oluline silmas pidada. Mida see siis tegelikult tähendab? See vabatahtliku kindlustuse muutumine kohustuslikuks
tähendab patsiendi jaoks eelkõige seda, et ta saab siis hakata pöörduma selle, kui ta on saanud kahju tervishoius ja arvab, et seda oleks olnud võimalik vältida, ta võib pöörduda ka kindlustusseltsi poole. Teebki endale selgeks, millise kindlustusandjaga on konkreetsel näiteks haiglal leping ja pöördub otse sinna, ehk et selles mõttes see võib-olla võtab ära sellise vastandumise patsiendi ja ütleme siis selle tervishoiu asutuse vahel, ehk et sellega tegeleb siis kolmas osapool ja selline on see muudatus. Loomulikult võib patsient pöörduda ka tervishoiu asutusse otse või selle arsti poole otse, et see ei ole välistatud, aga selline võimalus on ja ma usun, et see on ka päris oluline muudatus. Ja hüvitab selle patsiendile siis kindlustusandja. Ja kui ma selle tegevusloaga seotusele juba viitasin, siis tahan veel rõhutada, et kogu tegevus peab olema selle lepinguga kaetud, nii et kui hakatakse osutama mingeid uusi teenuseid või muudetakse selles mõttes oma tegevuse sisu, siis tuleb vastavalt sellele anda sellest teada ka kindlustusandjale ja see võib vajada ka lepingu mõningast täpsustamist või muutmist. Ja mida siis hüvitatakse? Hüvitatakse patsiendile siis kõik diagnoosimise, ravi või mingi protseduuri tagajärjel tekkinud kahju, kui see oleks olnud tõenäoliselt välditav. See on nüüd lühendatud tekst, ei ole päris juriidiline tekst, aga lihtsalt selleks, et see mõte välja tuleks. Ka nii nimetatud tervishoiutekkelised nakkused või haiglanakkused, nagu me neid kutsume, transportimisel tekivad vigastused, ka seadme rikke, kui see selle eest vastutab tervishoiuteenuse osutaja, ehk et siis tootja vastutus on siit väljas, ka ravimitega seotud juhtumid ja juhul siis, kui ta on seotud ravimi vale annusega või vale ravimi või mingi muu ravimi väär kasutamine, mitte need kõrvaltoimed, mis ravimitel ikka on. Ka dokumenteerimiskohustuse rikkumine võib olla kahju juhtumiks, kui selle tagajärjel tekib kahju tõesti inimesele. Ehk et see ei puuduta lihtsalt kogu dokumenteerimist, vaid tõesti, kui selle dokumenteerimata jätmise pärast inimene pärast saab mingil põhjusel kahju. Ja kaetud on ka selline tervishoiuteenuse osutaja kohustusliku või korraldusliku kohustuse rikkumine, ehk siis midagi on asutuses korraldatud valesti, see ei vasta nõuetele, mingid protseduurireeglid on jäetud kehtestamata, näiteks, ma ei tea, vereülekandele või mingid valved ei ole tagatud sellisel määral, nagu on nõutud või midagi muud taolist. Selles seaduses on kehtestatud ka selle hüvitamise piirmäärad, mis mõnes mõttes meie uut süsteemi hakkab eristama näiteks Soome süsteemist, kus selliseid lagesid ei ole, ikka selleks, et kontrollida käivituva süsteemi kulusid ja see kindlustussumma võib siis ühe inimese kohta, ühe isiku kohta olla kuni 100 000 eurot, juhtumi kohta siis vastavalt 3000. Ja varalisi kahjusid hüvitab kindlustus siis kulupõhiselt, ehk kui inimesel on mingi saamata jäänud tulu või tal on kaasnenud ravikulud, see oma osalus loomulikult mitte see, mille eest tervisekassa maksab, siis ta saab taotleda nende konkreetsete kindlate kulude hüvitamist. Selle summa siis võib siis kuuluda ka mittevaraline kahju, ehk see nii öelda valu ja vaev, mille kohta on seaduses jällegi sõltuvalt siis selle mittevaralise kahju raskusastmest omad piirmäärad ja see maksimum võib olla kuni 30 000 ja põhineb siis senisel kohtupraktikal mittevaraliste kahju hüvitamise eest. Luuakse ka kindlustusvaidluste lahendamiseks lepituskomisjon Terviseameti juurde ja
sinna siis saab patsient pöörduda, kui ta ei ole selle kindlustusandja otsusega rahul, sest kes hindab seda, kas tegu oli siis kindlustusjuhtumiga või mitte, kas inimene saab hüvitist või mitte, seda hindab kindlustusandja, kaasates siis vajadusel meditsiinieksperte, mida tõenäoliselt hakkab vaja olema küll. Ja veel üks oluline aspekt, see senine tervishoiuteenuse kvaliteedi ekspertkomisjon lõpetab siis selle seaduse jõustumisega ühtlasi oma tegevuse, sest kindlustus katab need juhtumid, mis on juhtunud alates siis selle seaduse jõustumisest, arvestades seda 30 päevast ülemineku aega muidugi ka. Nii et selles mõttes muutub olukord ka nii patsiendi jaoks kui siis tervishoiuteenuse osutaja jaoks, sest vahel pöörduvad sinna ka teenuse osutajad ise. Selles samas paketis on jah meil kriminaalmenetluse seadustiku muutmine, mis siis jõustub ja mis siis ütleb tõesti, et see on täiendav alus kriminaalmenetluse lõpetamiseks eeldusel, et tervishoiutöötaja on oma kohustuse dokumenteerimise osas ja ka teatamise osas sellest juhtumist kesksesse patsiendiohutuse andmekogusse oma kohustuse täitnud ja nagu juba president rõhutas, ei olnud purjus ja tegutses ikka oma kutse ja eriala piires. Nii et see on siis see nii nimetatud dekriminaliseerimise säte. Ja jõudsimegi juba siit patsiendi ohutuse juurde ja sellega seotud sätted, nagu ma juba ütlesin, jõustuvad siis tervishoiuteenuste korraldamise seaduses. Ja kui küsida, et kas ta selle kindlustusega on otseselt seotud, siis otseselt juriidiliselt mitte. Aga noh, sisulises mõttes siin seos on kas või selle sama kriminaalmenetluse seadustiku muudatuse näol. Ja seadus siis toob ära patsiendi ohutuse definitsiooni, nii nagu me selles suures töögrupis kokku leppisime. Ja see patsiendi ohutus on siis lühidalt öeldes tervishoiuteenuse osutamisega kaasneva välditava tervisekahju eesmärgipärane vähendamine. Ja hõlmab siis igasuguseid tegevusi nende patsiendiohutusjuhtumite analüüsi ennetamise ja juhtumitest õppimisega seoses. On seal ära toodud ka patsiendiohutusjuhtumi definitsioon, mis siis on juhtum, mis oleks võinud põhjustada või põhjustaski patsiendile välditava tervisekahju. Et sellised olulised definitsioonid on nüüd siis ka seaduse tasemel toodud ja üks olulistest muudatustest ongi siis see, et luuakse selline riigikeskne patsiendiohutuse andmekogu, mida me oleme hakanud töörühmas kutsuma pohakiks, nii et meil on lisaks tehikule on nüüd hakkab olema ka pohak, ehk siis patsiendiohutuse andmekogu. Ja mida ma väga tahan rõhutada on see, et nende samade sätete seas on ka dokumenteerimise kohustus, patsiendi ohutusjuhtumi dokumenteerimise kohustus. Ja see tähendab seda, et isegi kui see juhtum ei ole klassifitseeritud nende hulka, millest peab raporteerima selles keskses patsiendi ohutuse andmekogus, on väga oluline seda dokumenteerida oma asutuse siseselt, sest nagu sellest kriminaalmenetluse seadustiku muudatusest nägite, see võib teid kaitsta, kui asi peaks jõudma mingil põhjusel kriminaalmenetluseni. Nii et tehke seda, see on teile endale hästi oluline lisaks sellele, et tõepoolest selle mõte on ju ikkagi ennetada ja mõelda läbi, kuidas saaks nii teha, et sellist asja enam ei juhtuks. Ja sellele dokumentatsioonine, siis seoses patsiendiohutusjuhtumi dokumenteerimisega seadus lubab juurdepääsu ainult eesmärgiga patsiendiohutust parandada, et muud põhjendused välja arvatud siis muidugi uurimisteostavale organile, kellele me juurdepääsu peame ikka andma, kui tegu on tõesti kriminaalmenetlusega.
ja see seadus sõnastab ka sellise, ütleme, selle dokumenteerija või raporteerija kaitseks sätte, mis ütleb, et tervishoiu töötaja suhtes, kes siis täidab oma kohust, dokumenteerib oma asutuse siseselt, saadav info sinna kesksesse patsiendi ohutuse andmekogusse, ei saa algatada selle teabe alusel järelevalvemenetlust, samuti ei saa tööandja hakata selle põhjal inimest vallandama. Välja arvatud juhtudel, kui tegevuses oli tahtluse tunnuseid, põhjustati see juhtum joobeseisundis või oli tegemist siis tervishoiuteenuse osutamise nõuete või hea kliinilise tava ilmse ja tõsise eiramisena. Nende sõnastuste koostamisel oleme me päris palju võtnud mõtteid ja ütleme selle viimase lause sõnastusel ka päris kohe natuke sõnastust, teate millisest valdkonnast, lennundusest. Sest lennunduses on selline, selliste juhtumite, selliste ohujuhtumitega tegelemiseks lausa üle-euroopaline regulatsioon olemas, mis muuhulgas ütleb, et seda raporteerijat ei tohi karistada. Et see on see valdav põhimõte, sest et eesmärk ei ole karistada eksijat, vaid see, et lennukid alla ei kukuks. Et siit mõningane paraleel tervishoiuga. Ja see patsiendi ohutuse andmekogu hakkab siis olema tegelikult selline koht, kus andmed peetakse kujul, mis ei võimalda seda juhtumit seostada ei selle konkreetse tervishoiutöötajaga ega ka selle patsiendiga. Ehk et selles mõttes isiku andmeid seal ei ole, seda peetakse eelkõige patsiendi ohutuse korraldamiseks, ehk kui meil sinna on kogunenud juba piisav hulk andmeid, et me saame hinnata mingeid trende, saame me neid hakata üheskoos analüüsima, mõtlema, kas on midagi vaja teha, seoses õppe, seoses ravijuhendite, seoses mingite õigusaktidega või mis iganes. Ehk et see on selle eesmärk, mitte mingi karistamine. Seda andmekogu peab või see vastutav töötleja, nagu juriidilises keeles seadus ütleb, on Terviseamet ja seadus ka üsna täpselt siis ütleb, mida Terviseamet nende andmetega tegema peaks. Muuhulgas siis esitama vähemalt kord aastas sellist üldistatud statistikat ja moodustades asjatundjate nõukojad, neid andmeid siis hakkama ka ühel hetkel analüüsima. Kuidas sinna siis andmeid sisestada saab sellesse kesksesse andmekogusse, mis arendajate kinnitusel saab valmis 1. juuliks, vaatamata selle tähtaja edasi lükkamisele, läheb ta laivi, kui nüüd midagi ekstraordinaarselt ei juhtu. Ja tõenäoliselt esialgu saab sellest 1. sisestamise kohaks olema see niinimetatud iseteenindusvärav, mille kaudu siis iga tervishoiutöötaja saab sinna sisse logida, selle juhtumisel kirja panna. Koos laia töörühmaga oleme koostanud sellise klassifikatsiooni ja valinud välja selle loetelu, mis siis on need juhtumid, mille kohta sinna infot hakatakse edastama, et sinna juurde tekib ka selline väike lihtne nagu õpetav osa, et inimene, kes läheb raporteerima, oskaks seda seal teha. Ja mõte loomulikult on, et kõik haiglad, suuremad asutused saavad omale teha sinna ka sellise liidese, et seda oleks lihtne otse näiteks haigla infosüsteemist seda infot sinna edastada ilma liigseid liigutusi tegemata, aga sellega läheb tõenäoliselt natuke aega. Haiglad saavad selle planeerida omal järgmise aasta arendustesse, nagu nad on öelnud. Nii et selles mõttes muutub see raporteerimine siis loomulikult oluliselt lihtsamaks. Ja vahel ikka küsitakse, et miks me seda kõike teeme, miks see nagu üldse vajalik on, et on olnud mul ka võimalust vastata sellistele
reporteritele, kes küsivad, mis mõttes me hakkame nüüd siis raha laiali jagama patsientidele, miks see nagu üldse vajalik on. Ja kui vaadata OECD ühte viimast suuremat raportit sellel teemal, mida me kasutasime hästi palju eelnõu koostamise ajal, Economics of Patient Safety, siis lisaks sellele, et ta tõesti on suure mõjuga need patsientiohutusjuhtumite tagajärjel, nendega tegelemine, nende ravimine moodustab kuni 15% haiglate kulutustest, väidab OECD, on tegelikult esmatähtis minu arvates see, et tõepoolest see positiivne patsientiohutuse kultuur, mille poole me loodame, et me astume sammu nende muudatustega, on väga oluline osa sellest patsientiohutusest. Ehk siis see õiglane, mitte süüline kahju hüvitamine patsientile on üks patsientiohutuse strateegiate nurgakeivi, nii peetakse seda oluliseks ka selles samas OECD uuringuks. Ja sellest seda haiguskoormust, mida nende, ütleme, nende patsientiohutusjuhtumite tulemuste ka tegelemine ja kui suurt haiguskoormust see üleüldises vaates põhjustab, on siin välja toodud ka need seisundid, siis mis on nagu selle analüüsi hinnangul kõige enam levinud need patsientiohutusjuhtumid ja need on siis haiglanakkused, venoosne tromboembolism, lamatised, ravimitega seotud eksimused ja vale või hilinenud diagnoos, mis on siis üks sellistest patsientiohutusjuhtumitest, mis on seotud ka kõige rohkem esmatasandiga. Ja seda sama rõhutab ka Maailma Terviseorganisatsioon. Eksimine on inimlik ja nende eksimuste ennetamine on oluline. Ja et iga patsient, üks patsient kümnest saab haigla ravi jooksul kahjustada, ütleb seal need 10 fakti patsienti ohutusest, mida WHO oma selle teemalisel leheküljel välja toob. Nii et meil on mõtet sellega tegeleda. See on tähtis nii kogu selle patsienti keskse, inimkeskse kultuuri mõttes kui ka patsienti ohutuse enda mõttes. Nii et see oleks lühike ülevaade. Täpsematele küsimustele saab vastata hiljem, aga ka loomulikult võite kirjutada sellel teemal mulle. Aitäh! Aitäh, Heli Valuste!